Hello Ma'am Tess, ayan na yung ano mo, update sa ano, yan, grabing carbon. Tapos ito, carbon. Yan, carbon. Oh. Kapal ng carbon. Grabe. Carbon. Kita mo yan. Ayan, lalo na niyo. Lipstickan. Oh. Carbon. Sabi yan, AGR, carbon. Yung turbo, mamaya pa yung ibababa. Video ko na lang. Diyan na. Labing carbon ka eh. Ayan. Turbo, mamaya pa ibababa. Ilagpak ko muna yung ano. Ayun. Bolt. Nut.